Hello, my lovely people. Welcome back to my channel. I greet you all according to your time and depends where you dey watch us from. Na me, your brother, latest Aproko News TV. I don come again with another ogbonge matter wey e be say dey trend for social media. As we all know, say anything wey we see, we dey talk am, we dey bring am come this our platform, come dey talk am the way e be. I dey see this jolly jolly, I no really know wetin dey play for the ground. Because I understand that say on the 11, they say they go give a court go free Valerie to Mabel, and Valerie's father say na lie, say that nothing go happen and nothing like that dey ground. So my people, the thing tire me when I see this jolly jolly. I settle down, no watch this video, make I see how e take play. My people, I no really understand wetin dey play, because we hear from Oga Promise, Valerie's father, say nothing like that. They no come to compromise for this issue at all. Even they no give am to am. 'Cause me, I know the thing dey get as e be for my ear, because Mabel dey celebrate as we dey talk now. Na see everybody now, they wear family shirt, no, they happy together. Na good thing when you dey celebrate, but celebrate am for good thing, for the right way. No, you dey celebrate another man blood. Huh? You dey celebrate with another man blood when you know say this girl father dey there, dey fight so hard to make sure say he collect his daughter. That one no still bother you. Even you, you gather your family, gather your husband, make una dey happy for another man property. You no fit take care of your own. God bless you with beautiful children. You for let that one be your priority first. I no really understand the game when you dey know wetin you dey try to play for this matter, or you don get wetin you do to Valerie late mother, because I dey imagine am every day say you dey try to do something like this. The owner say no way, he no want am like that. At least if I be you, I go quit. If you know say you get any way wey you take wrong that late woman, go beg for forgiveness. No use this way say you must abduct her daughter before you know say you wan go make dem forgive you. No, if you get where you for sin against God, go and beg for forgiveness. This one, no, God no dey say you, after you do bad thing, you make you come find wetin you cover am say he go forgive you. Never. Forgiveness no dey come from here. You understand? Because this one don already dey public say the man say he no need you. The family of the girl, late woman, say they no need you. Even the man family, even your own family say make you remove your hand for this issue wey e be say dey trend for social media, wey dem dey hear, wey e concern you wan go abduct another person come your family. But you say you no wan comot your hand. Make I make you understand, maybe they say when e reach, if e dey 3 years, when person wan take comot, kpai, there is no advice wey dem go advise am wey e go take from anybody. I no wish you dead. You understand? So the wetin I want from you to remove your hand for this girl life. Remove your hand. Let this girl get freedom for life. Your own children get background. They know where they come from. They comot for where you dey, your stand. At least they go go where their grandmama dey, their grandpapa dey. You want to let this girl miss her way? Na only this girl, na this girl, na be the eye wey her grandmama, when the woman wey born late mother take dey see, because whenever e dey see this girl, e go dey, you know, get joy, still say, ah, she no lose. Now tell me, wetin you feel make that woman go dey, you feel make e dey pray for you, or make e no dey even dey curse you for back? We dey see the audio dey come out every day. They tell you stay away from this family. You leave them alone. Leave them alone. If na your own be say you must abduct a person, another person dey the, at least where you for go pick am, go for that one. Your husband children, they dey Africa. Go for those one. Bring them come. Take them as your own. Okay, tell me, the one wey e be say e don already done, na you wan go say you wan go dey put fire. They tell you say Valerie dey suffer. Na you fit down reach the stage wey e dey so. When her mother dey alive, you contribute to her life. Okay, even when the woman no dey again, when e dey with the oyibo wey e first abduct am, you contribute to the man, to the Valerie, say make dem take dey train am. No, you no contribute. Okay, why now? You see say things don dey okay. The girl don grow. At least Valerie mate, many dey wey dey alone. Many dey wey e be say go Italy go. Some dey like this, they go just dey on their own. No papa, no mama. With hard situation wey e come their way, they go still bear am. Government go dey assist them dey go. Valerie no dey suffer, e dey under government. All e bills na government dey take care of am. Okay, now tell me which way you wan take contribute to this girl life now, if not to damage her life? Eh? You dey find person wey you wan take do mate. You wan go carry am come dey use am change your daughter pampers, use am take go dey carry your children dey go school. Eh? When you know say this man, her father dey fight so hard to make sure say he collect his daughter back, but you say no way, they go do am to you. Eh? Una wey dey clap and follow Mabel, wetin happen to this innocent girl, e go happen to una. See, not because if na good thing na happen to una when e be say this girl lost her mother, and for that process, e still dey okay. Only hope wey she get, the person wey she go even run to, wey she go run to say, "Ah, daddy," una wan remove am from there, make the girl dey alone, but e no go work. Wetin happen to this innocent girl go happen to una. Yes, not before. I no insult una, na prayer na I pray for una. Una no dey feel the pain wey this girl dey feel every day. You feel all those one wey you dey do, dey give her paper, dey share follow ground, or dey pick paper, dey follow ground. Say na this one be the happiness wey this girl need. Eh, after you do this one finish for public, how you inside go be? Eh, how inside go be? Even your own children, they are not happy with you. All those things you are doing, they are not happy with you. If at all say your husband no fit talk to you, but he no still dey happy with you, leave this girl alone. Let this girl go meet her parents. She still get father. Eh? She still get father. Okay, tell me wetin you wan gain. I don't know. Now you go let us know say no property, they no leave anything. They even, the oyibo man still put gbese for ground wey the girl wan dey pay. Okay, all those one, you know of all those one. Okay, wetin come still be your own for inside wey you dey fight so hard to adopt am? The girl no dey, e no dey suffer. The girl no dey suffer. Everybody na Europe we dey. People wey still follow lapa lapa come sef, wey dey under camp, wey dey under government for camp, they are not still suffering. Not to talk of the one wey dey, wey dey adopt. They go, the man na go drop am there. He pass through process before he go drop am there. Everything dey okay. He make sure say everything dey okay before the man go drop am there or introduce am to that place. You know say dem fit give am happiness. Because you just feel say na you be agbo, you run go meet am. See, no be this fight, no be only agbo fight. Na the full Nigeria na im get hand for this fight. Maybe na everybody na im get hand. We the good Edos, I no dey talk about those one wey carry head na ground, wey no know where they pay them. They go use their cassava burn finish. Another man, another woman go dey drag am with them. Wetin this girl dey pass through, so I pray make dem still face am. Yes, no be, I no curse anybody. I dey pray for them. If na good thing this girl dey pass through, e get papa, be like who no get papa, no mother. Okay, only father, when things go still dey okay, guy be for am go say, "Okay, let me talk to my father." Nothing. When una old day sef, una go get father. They no never bring una carry phone dey call una papa. Una see the one wey dey be say e get papa, dem dey try bend her head comot for where her father head dey. Una still dey side am. Wetin this girl dey pass through, so una go pass am one day in any which way. If not be una own, but e fit still be go, e go relate like to this kind of thing. Because e dey pain me when we go see truth. To say the truth, e go dey hard us, go dey heavy us for mouth. That is why Buhari dey say we be lazy youth. That is why Buhari dey call us lazy youth. We see the truth, we lazy to talk am. We see wetin no good, we lazy to tell the person say this thing e no good wey you dey do so. My people, see this thing, I really dey vex for Mabel. Mabel, as I tell you before, I no advise, I dey come prophesy for you. If you no comot your hand for this girl, they say wetin dey kill small dog, wetin dey kpai small dog no dey smell reach where e dey. So that make your children feel wetin be say this girl dey feel so. Make dem feel am. Remove your hand from another man property, you say no. No be your DNA. Then she no come from your family. She no come from your, na no be relate at all. You na be Igbanke or Agbor. I know, yes. Even Agbor, they be son to Benin Kingdom. Yes, Obi of Agbor na son to Benin. You understand? So we get the rightful right to talk for this issue wey e be say dey go on so. You go dey buy flower, dey buy everything, design all those one. All those one dey follow you, dey happy finish, they go comot. They no go dey, the way the girl go enter his house, you know. Let me tell you, a day will come when your children go remember am say she no get background. A day will come. Even Damia and I don't know wetin they call your senior daughter. They still dey get issue. Not to talk of you go bring another blood come. Tell me how you want to unite them. Even though you come, they come, they get issue sef. Where your daughter for wrong, you go fear no go let you tell her say you, na she wrong. Yes, fear no go let you talk am. You know, e good when we dey talk the truth. Maybe remove your hand for this girl body. If they never free am for you, because last month now you still celebrate, all of them dey say congratulations, another congratulations still dey come. I no know wetin you plan wey you get. I no know plan wey you get. They no ask you about money. You say money no dey ground. They no ask you about house. You say they no get, the girl no get property. Eh? Okay, wetin me no black, me no we Nigeria. If something no dey wey we wan benefit for something, we no dey gree go there. Truth no say make we no talk. We no dey go. You don look, you don use your ego eye take look am. Say you get something to benefit for there. You get why you dey do all those things. That is why you are doing it. You are not doing it for your church mind. You are not doing it for your church mind. Eh? You dey happy. All those your people wey you pack come, they go dey face the problem one by one. Yes, they go use their cassava take produce child. Another man go come take over. Na so e go be. Or they go train pikin finish, if that pikin no go know whether they dey exist. Make una feel am. Wetin this girl, wetin situation wey una wan put this girl so. Situation, they go call your papa corner. You go look around before you go tell that Osifo. Say come for the house for my papa. Eh? Wetin that one wan talk? Even your pikin, Valerie and Osifo, who mature pass? Who even go pass for high? Eh? Why you choose to just destroy this girl reputation? Eh? That grand woman now, her grandmama, when you go still say, ah, if you dey miss her son, her daughter, you go say, okay, let me call a granddaughter. Okay, let me call my granddaughter so that make I just still hear from them. Say the time when e be say, ah, I go take miss her daughter, make you just use am take call a granddaughter, make she hear for am, so that make her mind come down. You block that way. You block that way. That old woman sent her daughter from Nigeria to Europe. Unfortunate, you no see that woman, you no see her daughter again. And you feel say make that woman use happiness. That old age, if you use am take swear for you, things go hard you. Things go hard you. I first ask you, say if you get anywhere where you sin against God, go pray for forgiveness. You still get time. Because the thing wey e dey push you so, I mean, no dey understand am. The thing dey push you, dey push you. Money to take do bad, e no dey hard to get to. Na to take repair. Yes, if they go give you Valerie, make you adopt. I know say e go easy for them to give you, but because they no know the repercussion wey e wan come from the back. They no know wetin wan come out from inside. They no, those one no know. But you go get the resources to take claim am. But you go come wait for the repercussion. Na so e take dey play. You come wait for the repercussion. You just You see that man, if na see that man alone, you go understand say there no need for them to even go for DNA. You go know say na that man. You say you no know whether you get papa, you no know whether you never see your father once. You never see word wey you dey talk. Do you think na everybody mumu? Pikin wey you no get or pikin wey me I no get now, I go just come out say because say I no like the way she take dey behave, the way she take dey suffer, I come say na my pikin go carry, go dey drag for this thing say I wan do, when I know say the repercussion no good. So the repercussion no really good at all, because when you see wetin be say e no good, you go dey put your hand, and you know say that this thing wey you dey do so, e no good. You dey involve yourself put. The way e go take play for your eye, e no go good for you, because you know say that this thing wey you dey try to do so. Okay, tell me wetin you wan benefit, because for my own mind, I know say na where you wan use this girl take dey do slave for your house, na you dey find, eh? Or you wan give her to your son make e marry. If you get anything wey e be say e dey ground, make everything may become your own, or I no know wetin be say you get for your mind. This one no be good again. If you like me now, as I dey now, I wan do good for person. The person say, "I go, I no need your good." I go rest. Your own, you begin dey say, okay, you wan go court. Who get property never carry court put for front. You wey no get, you say you wan go court. Eh? You wey no get pikin, you say you wan carry am go the highest level. Very soon, see, I think you don succeed, because I no know how the matter dey play, because the man say nothing like that. You dey say, because I know say na so every day congratulation dem dey congratulate you, all those your people. We dey watch you now. Now we no understand that Valerie dey your house. Everybody is focus our attention to your house now. The day when Valerie go come out with this, say she excuse her face, we go dey come here, come dey give you woto woto. Na then you go know say another person pikin dey hard to train. You understand? Na everybody na come be Valerie papa now. You feel say, okay, na you be Valerie mama. Na we the good people, na we come be the father. We dey watch you with our eagle eyes. You understand? If anything at all we see foul play for there, we are going to crush you like alligator. You understand me? So now this one no be threat, because na wetin you send for. Before you go for something, you need to look how the repercussion wan be. This thing wey I wan do so, na good thing? How you wan take play? You no reason now. Okay, now as you no still reason now, you don already dey the race. You dey the race. They tell you say no do this thing. Why you no use your sense? No, your number six, make you quit, comot for this matter, because this race no be small pikin race. You understand? You know how many people involved for this case? Eh? Both your family member, the girl family member, these two side, and social media family. We all involved for this matter. We dey watch you. You understand? I like you dey shake your nyash, shake everything wey we dey watch you. You understand me? So we dey watch you. Yeah, we dey watch you, because this matter, na now we wan get interest. You say they don frown for you, abi? They don frown for you. We happy for you. Congratulations. Na now you wan know to train another man pikin and another, to train your own. Say there is difference. There is no thing wey you wan do for this girl. Na time dey come, you go meet her father. Me, I make you understand for that one. You understand? I no know wetin your mission for this girl life, but if you get good intention, e go good for you. See, if you get bad intention, we dey watch you. You understand? If you get bad intention, you go see the way for this girl life, you go see the way her mother and God go take fight for am, because the girl get papa. Her father don come out say, okay, leave my daughter alone. She dey fight so hard to at least to bring everything in order, to put everything in order. You understand? Everybody dey say, why you no fit do am before e come grow reach like this? That is, I no really understand why, because if you look people wey dey even dey do all those things, the one wey dey their body even pass this one. E pass this one. Person wey e really get sense, wey brain correct for, if there is, dem no dey show am this matter. When you see the picture, you go know how the matter dey go. Eh? See this one, see this one. Eh? You put goggle for eye. That is to tell your sister or your friend say wetin she dey do no good. Eh? When all of una dey scared, at least the time when you go take set, na picture, na we go come dey put come out. All the way all una picture dey now, e dey, no be what e dey so. We go dey bring una picture one by one, one by one. Dey humiliate una. Na so we go do am. Na social media una for do am. Na social media na we go still take give una the insult. Leave Valerie alone. Leave Valerie alone. Leave Valerie alone. We don talk. We talk for rain. We talk for sun. In the morning, afternoon, for night, we still let tell you. You say no. Wetin you dey find for because of this matter? Eh? You go see am. No, I no threaten you because no be your blood. I wish her father no even show concern. I say, okay, go ahead. At least who get property no show, e no show concern. Another man go use am take do lelele na. No be when the man when he get Valerie still dey fast so hard for the other side. You go dey put fire, make you claim am, make you claim am. If at all say na fowl wey you no even born, wey you no even know, you no use your money buy, or you no, fowl wey you no train, to even say you wan go adopt am, you no go look back say, ah, this thing I see am for road o, I wan just carry am go. You no go look say na person na him first dey with, or no be person train this fowl reach like this. At least the fowl get owner. You no reason that one. Now you talk of human being when e be say you no contribute, e grow reach like this. She dey under government and as a father, oyibo man when e first adopt am. Now you say na your turn now. Na one dey adopt am dey go. Na one dey adopt am. Eh? I don't know wetin problem wey you get with this adoption of a thing. I first tell you that day, go carry another person, go adopt am, go to orphanage home, go carry there. Tell Osifo bring your own come. Pay Osifo igbese make you adopt the children. Eh, that one, e dey difficult to understand. E dey difficult to understand. I tell say, I no understand you o. I no understand you, Mabel. I no understand you because the way you dey take this matter come dey go now, e no good for you. E no good. This girl wey you adopt so, or wey you go collect, if I be you, if I be you, the man no dey talk to you. They say dog wey no dey bark, e get plan. Big dog no dey bark. Big dog, e no dey bark. Person wey e be say e dey do all those things, e no dey mind you o. E no mind you. After you don do everything wey you wan do, e go come answer you, either for physically or spiritual. Make you take know. Yes, people when e get mind go answer you spiritually. Make you know say the life wey you put this girl, make you still face am. Make you face am. You still face am. Eh, you no dey pity for this girl. Eh, now you suppose even say, ah, Valerie, come here, unite you and your papa together, your father together. Now your father, oh, guy be, ear when you hear am no good o. Respect your father, forgive your father. Anything when you be say dey make you dey vex for your father, forgive am. Nothing like father. E no let you talk. E no let you talk. You dey find your own. I don't know whether na you get benefit wey you dey fight for, or the man get pension when he first adopt am. At least you go say after so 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 year my pension dey give am or anything. Before this girl go don go that extent, she don grow for mind. She don know wetin dem dey do. You no go fit cheat am. Na the area wey you wan fit, wey you fit cheat am, na you dey so. But we no dey for that one, cheat or not cheat, property or not property. Give this girl to the rightful owner. Remove your hand for another person body. Remove your hand. I first warn you that day. Na small small na dem dey eat meat wey dem no know wetin kpai am. Make you no go chop am, wetin kpai am enter body. If you dey fight for something, mind the way you take dey fight. This matter no be wetin dem dey fight at all. This girl get background. Mother no dey. At least let her go her father side. If you want to go dey pick this girl every week, go dey pick am, go dey spend a weekend for your house. Eh? You wan claim am, give am name, do naming ceremony. I hope no be naming ceremony una dey do so, because I no trust una. Social media people, me, I no trust una. From Valerie, you come dey call am Happy. So I no trust una, eh, my people. This video, e touch me when I see another congratulation. Everywhere dem dey post am, post am, post am, say, ah, because say dem dey see say I dey talk put for the matter before, na im make dem dey just dey post am, dey enter my wall for Facebook. Now I look am say, e good, e good make I even talk put for the matter. Now I just create short time. I just dey come from work, I never reach, I never just, no, I say, okay, let me just do am, because if I say make I rest, I no go fit do am. Now I take run this matter so. My people, make una help me share this video. Make e reach where Mabel dey, Mabel and Osifo. Make e reach there. Because this matter no be matter wey e be say person go say, I no wan talk put. You need to talk put. Dem don already carry am enter social media. Na your business be that. Na your business. E dey social media, na your business. So that is that one make me come out. Abeg, make una subscribe to my channel. Make una dey like my video. Make una support me. Make una support me, because only me no go fit do am at all. Make we join hands together, take fight all those social media cabal, social media cartel, like people like Mabel. You see Mabel, Mabel, wege, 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 wege. Eh? Wetin big pass am, na im she dey put her hand. See where e for go dey put hand, e wan go adopt pikin wey no be her own. You wan adopt pikin wey you be say she still get father. So my people, God bless una. The one that take dey support me, I appreciate all of una. Please make una share this video. Make e still reach Oga Promise. Promise, if you know say this kind thing never happen, come out, come clear the air. Or how you take dey pass your information, pass am, make e get to us. If na true say dem don remove am for your hand, go give her, maybe we go still know. But for me, as far as say day break, she still go back to camp. She still dey there. So my people, God bless you all for watching. I appreciate you for your time watching this video. Share this video, my loved one. Share am, share am, share am, share am, because na if na share am, na helping hand to me. You understand? Very important to share video, because you don't know who wants jam the video. When I share this video, my lovely people, okay? When I dey follow us, yeah, we dey upload every day. We dey talk about politics, talk about many things wey e be say e dey happen. Make una support us so that make we first still grow. I beg una. Election dey come now, make we participate. Make we join hands together to participate, and we still dey fight for the release of Apostle Cassie. If you get any which way you fit still help, fit still dey help. If na only to even come out, come no do video, na good thing be that one, because this oppression, like the way Mabel wan still take dey do this one now, na so Mabel take start am, or wey dem call am Prophet Jeremiah take start am when e come to this extent. So e don dey go like this. Abeg, my people, make una dey follow us, make una dey share our video. Give this video thumbs up. I love you all. See you all for my next video. Bye bye.